Este niño jugaba tranquilamente con su perro frente a su casa cuando, desde el otro extremo del vecindario, un vecino también jugaba con su mascota dentro de su hogar. De repente, el perro del vecino se soltó y corrió hacia el niño, pero su energía no era amigable, parecía querer enfrentarlo. En un instante, antes de que algo malo ocurriera, el perro del niño reaccionó como un verdadero guardián, lanzándose rápidamente para protegerlo y alejando al otro perro. Sin dudarlo, defendió a su pequeño humano con valentía. Si crees en la lealtad de los perros, comenta, héroe.